Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules! Kadwa ni Hercules, nympha. Juan, napatag-aray na tisipngat. Anya ti aramidak iti daytoy an nympha. Anya pa'y kuma. Patayam dayta nympha. Tapno adadang agbusor ni Hercules. Matungpal, napatag-aray na tisipngat. San! Please, di tak patayon! No! Anya dayta, ngay bagbagam, nympha. Anya ti kayat asawan ti. No! Huwag niyo akong patayin! Bagtit dayta nympha. Kumporme ti bagbagana. Patayamon dayta nympha. Matay kayo, mat! No aramidan nyo dayta! Ha? Hercules. Am-amukan! Ray na tingap! Igbatan nyo ni Nympha! Naglastog kamatan, Hercules! Igbatan nyo ni Nympha! Katda tayo ti aglaban! Nang nagyotimbaga ni Hercules! Ibatandak! Anay ko! Kinagatnak si ka, nympha! Ha? Nakatayabon ti nympha! Saan na siya ti karkaritam, Hercules? Insag makmulang tibagim dito'y lubong ko! Italaeng amakitak tilanga daytar aray na tisipngat. Man nakabalin na talaga ti espada ni Hercules. Limawag ti aglawlaw. Uso! Dayayan! Aglabanan da Hercules! Kanari na tingap! Buyaan ta ti panaglaban da. Wan! Ay na! Kunakno kalibusanak itayan! Imbaglagit din! Tagkinagat ko diyang kanto! Iso ang nakapaluspusa! Amo mat tinararamid mo, Nympha. Marikriknak ti pan nakabalin ni Hercules. Kaya't asawan dayta. Makilablaban ka ni Reyna tingap. Ti Reyna ti sipngat. Sapay la kumata agbaligi ni Hercules amang parmak ka ni Reyna tingap. Makarwarak matlaangan dito nakaipupukak. Ngam, masirib ni Reyna tingap. Amo kon ti ugali na. Saan abasta agpaate? Apay, kayak makontra tilawag tispadam. Ingagarak nga inwakwak ti espadak iti bato. Tapno lumawag ti aglawlaw. Ray na tingap. Anya? Ammo kon ti pagkapsutam. Gaputan na ibagan kanyak dayta ni Ari Dulaw. Anya? Amom ti pagkapsutak. Juan, kumapoy ti pannakabalin mo. No nalawag ti aglawlaw. Pudno akade. Awanan kay tibayin, Hercules. Napigsa ka. No adda ka iti sipngat. Gaputa daytoy tilubong mo. Napigsa akmat. No adda lawag. Gaputa iso tilubong ko. Anya? Lawag ti adda iti pusok. Sipngat mat ti adda kan ka. Sakbay adimtang kami iti dayto e lugar. Nakasaritak pa'y ni Ari Dulaw. Timakaam mo, dito'y lubong mo. Tiyawanan bain nga aridulaw. Laging gaita, kontra iti pagayata. Kunakon kat, nga agam-am mo kayo kan ni Ari Dulaw. Wan, amamok ni aridulaw. Gaputag padpada kami lang iti pagayatan iti unana. Pinili ni Ari Dulaw tilawag. Pinilik magtisip mo. Katsak tagturay iti daytoy alugar. Kasano pa'y itan?
Reyna Tingap. Awan ka iti sipngat. Kaya't asawan day ta. Nalakakala ang aparmakan. Di nakarkariton, Hercules! Ha? Di ko nang ngata! Kat nalaganak lang aparmakan, Hercules! Oh, mariknak tinapigsa pan nakabalin mo. Kabalakmat! Akontrolan tikiba! Kan angin! Anya? Angin! Akalipugpug ka ba? Patayam da ito yataw! Oh, nagtigsang angin. Ha! Matay kan, Hercules! Sa anak amatay, Reyna Tingap. Anya! Gaputasyak ni Hercules. Anya! Aramidam, Hercules! Sikat imatay, Reyna Tingap. Yeah! Nagpitsa! Titanog mo, Hercules! Daytoy pay! Agpudno ka kanyak, Reyna Tingap. Adda ka di dito'y lubong mo ni Engkantada Diwan? Awan! Agsasao ka di ito'y pudno? Yakam mo! Ibagbagam! Di kan agulbod, Reyna Tingap. Amok nga addalaang dito'y ni Engkantada Diwan. Awan tiamok! Iti bagbagam! Diyak mamatikan ka, Reyna Tingap. Saan mata siya? Tikar karitong Hercules! Matay ka, Hercules! Shakti Sangwam! Kalaat adimteng ka. Napanan ni Reyna Tingap. Demon sa pulan ni Reyna Tingap. Datante aglaban! Anya? Takrot matgayam ni Reyna Tingap. Apay adinak sangwon. Awanan ti ado pa asaw! Oh? Naadaan ka iti balote? One, baluti ti pan nakilaban daytoy, Hercules. At dapat pimigsak, gapoy ti daytoy a balote! Para makita niyo! Tawas! Sana nagdiso ti danog mo! Nagpartak kang aglisi. Matay ka! Oh, duwa kayon alumalblaban kanya ka. Wan, Hercules! Tatayo, taglalaban! Kunak nun natay kayon. Si bibiyag kayo pa'y lagayam. Matay ka! No! Nagtigsa ti danog yo. Tiawanan bayan a Hercules. Nagpigsa kan man nakabalin. Imbaga kun kan ka, kabsat ko aray na tisipngat. Apay ajak makontra. Tepan nakabalin ti espada. Anang lawag iti aglawlaw. Gapo taban nakabalin ti espada. Imbagak matan nga annadam ti espada. Oh, naidumduma dayjay a Hercules. Amo na pa yan, ti pagkapsot. Saan na basta garaw ni Hercules? Kabsat ko aray na tingap. Amon na pay nga umuna, ti pagkapsutam. Niyari dulaw, tinagibagakan ko na, nga kapsutak no nalawag. Anya? Medyo pinalawag ni Hercules, tiaglawlaw, tapno agkapsutak. Ha? Dan tulat ta panawan, dayjay a Hercules. Saan payaday to'y timaudi a panaglaban mi? Kasano ni Engkantada Diwan? Nadalang iti sa grado a lugar. Sana basta makastra kiti dayjay a lugar ni Hercules. Nasaya at nga rudno kasta. Kabsat ko aray na tingap. Duwati panggap. Wano gagara ni Hercules iti lubong ko.
Te sabong ni patay, kandayay ngayon kantaradiwan. Anya, ti sabong ni patay kunam. Muan, kabsat ko rin na mangmangkik. San ka di aday jay asabong, ti pagtatawdan ti biyag mo? Tiyawanan bain a Hercules. Kasano ti pandakaam mo na ti may papaniti sabong ni patay. Day tatigakam mo. Sikan tinang ibaga ang masirib, dayay a Hercules. Iti kanito amamuan na ti sikreto, kat maala na ti sabong ni patay. Mapukaw kan iti lubong. Jack, ipalobos dayta! Kaya't ko atulungan ni Hercules, Nympha. Ang talinad ka lang dito'y uso. Ngemtuatan akalaban na. Uray pa'y sa nga pulot ti kalaban na. Kabangulan ni Hercules aparmakan ida. Sa bagay, naparmak ni Hercules dagiti nagato a boyot ni Reyna Tingap. Tibida! Agpabugbog pa'y nga umuna. Ngam iti udi na. Ison tumat lang ti mga bat. Anya, kasano ti pan nakaamom iti dayta? Mabuybuyak iti pelikula. Anya, Kasla jay buybuyak iti tunggal rabii. Nakakaasin jay bida. Sana na makabangon. Ngam agbyag latta. anya, Action day jay atiliserye iti TV. Uray mapaltugan. Agbyag latta. Kasla immortal day jay lalaki. anya tinagan ti lalaki, Nympha. Coco Martinez. Anya, Naglaing nga rod day jay nga artista iti TV. jak amo, dagita nga ibagbagam. Talaga ati mo amo. Tawan mat-TV yo. Ha, Ijay lubong dagiti tattao. Nagado ti TV. Saan lang a TV? Nadikat. Adda pa'y cellphone a pagbuyaam iti TikTok. anya, Sigurado adi mo matlaan mo ti TikTok. Uso. Diya kung ibagbagakan ka. Tadi mo matla maawatan. Agbabawi kayo laang iti aramidak kada kayo. saan kami ang mabutangkan ka, Hercules? Oray siya! Sana ka mabutangkan ka, Hercules. Lepasokon daytoy alaban. Hanggang sakbay na. Agbabawi kayon. Kat agaramid kayon iti kinaimbag. Anya kinaimbag day taas sasawam, Hercules. Diyo ammo? Ti sao a kinaimbag? San? Nukas tangarod. Pukawon kayon. Naglastog kamutan, Hercules! Buyaan nyo ti aramidak. Oh, Ha! Agap apoy ti bagina. lakas-kas daaw. Apoy kan kuryente ti rumrumuan iti bagina. Daytoy ti nakabalin ko. Matay kayon! Ha! Natay atagos ti kadwak. Anya tinaramit mo! Saan mo anasiputan ti panagdiso ti nakabalin ko? Kaya't asawon dayta. Ha! Nababala ang aklase ti nakabalin mo. Ha! Kwa! Ha! Matay ka matan! Napig sa abultahe ti kuryente, tinang patay kada kayo! Natayon, dagiti adipon ko. Awanon, tinabati pa'y kadakwada. Nakita mo ti nakabalin ni Hercules? Wan, amukon, ti pan nakabalin na.
Nasiputam ka iti panagdiso ti kuryente, iti bagay dagiti adipan mo. Saan? Apay, adda ka din nagdiso a kuryente iti bagida. No kasta nga rod, di kalangan lumablaban pa'y ka ni Hercules. Gaputasaan mo ang matukadan ti panakabalin na. Anya ti kayat mo asawan. Kabsat ko, aray na mangmangkit. Saan mo ang nasiputan ti panagdiso ti kuryente, apan nakabalin na. Kaya't asawan day ta, nababala ang ti panakabalin mo, no idilig ka ni Hercules. Anya? Napigpig sa akpay laang ngamsi ka, kabsat ko aray natisip nga. Anya? Nasiputak amin agaraw ni Hercules. Tilaang kas kanya ti makalaban ni Hercules. Talaga ada kami tinaipad to nga agkalaban. Di ka agparin tumang. Uso, tumakder ka. Rombang laang, adayawan ka, Hercules. Si Rombang nga agari iti daytoy a lugar. Anya ti kayat mo asawan. Uso, Kapo, ta si at takarbangan na, nga agari iti daytoy a lobong. Tapno agsubli, tilawag. ha, Sigod, ang nalawag daytoy a lugar. Ngam kapo, iti kinadakas ni Reyna Tingap. Nagbalinan, ang nasipngat iti daytoy a lugar. uso, Sapay la kuma, tamaparmak mo, dagiti agkabsat, aray na, ti kinadakas, Hercules. Mapasamak na ito. Agsublin, ti sigod, akin nangayad daytoy a lugar. uso. Kita ang ti aglawlaw. No sana ka po, itilawag ti espadam. Di mon makita, ti lugar. Tila ang makakita iti daytoy. Kat dagiti adipan, ti sipngat. Uso, May saka abanwar, Hercules. Matulungam dagiti kas kada kami. Ngagnanaed iti inkantasya. Agbyag ka iti agnanayon, Hercules. Ditan gagayem tinaggibusan ti makalawas a seryetayo a napauluan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Emily Calica, Mary Jane Castro, Jonar Ributazo, Ken Joffer Anas Basit. Iti papel a Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mat direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, iting kay panagdengeg.